Қала күні қарсаңында өтетін дәстүрлі шаралардың бірі Азия жаңғырығы цирк фестивалі. Игі дәстүр биыл да жалғасын тапты. Бұл жолғы байқауда Ресей, Италия, Беларусь, Германия, Латвия, Украина, Өзбекстан, Қытай және қазақстандық цирк өнерінің хас шеберлері бас қосты. Осылайша 8 күн бойы астаналықтар мен қала қонақтары әлемдік цирк жұлдыздарының өнерін тамашалауға мүмкіндік алды. Фестиваль бүгін аяқталады. Цирк өнеріне төрелік ететін қазылар алқасының құрамында Германия мен Италия, Украина мен Қытай өкілдері бар. Цирк бәйгесінен жүлде алуға қазақстандық ерлі зайыпты жұп Ерік пен Наталья да үмітті. Осы номер жасамағанымызға енді бір 2 жылдай қалды. Сол жұбайымыз екеуміз бірге жұмыс істеп жатырмыз. Осы цирка 2005-тен ашылғаннан бастап істеп жатырмыз. Жан жақтан келді әртістер. Енді бір қалай айтсам болады, қиын номерлер де бар, жақсы жалпы. Мен білмеймін, осы фестивальден бір орын алатын шығармыз деген оймен кіргеміз сол.